Muy buenas a todos mis seguidores de YouTube. Hoy traigo un segundo video, una continuación de un video anterior que había hecho. Si no han visto mi anterior video con respecto a este tema, pueden pasar por aquí. Aquí está mi anterior video. Es un video más que todo teórico. Hoy vamos a hacer un video más práctico porque mi auto está teniendo problemas nuevamente de buzos. No sé por qué estos motores fallan tanto en eso, pero bueno, otra vez están sonando demasiado. Parece una orquesta de marimba eso. Y entonces voy a aprovechar para desarmar mi motor y voy a aprovechar para explicar básicamente qué hago yo en un caso de estos, cómo asegurarme de que todo esté funcionando, de que no tenga ningún buzo dañado, buzo, taque, como se conozca en su país, que no esté nada atascado, que todo esté en buen estado. Básicamente es una comprobación. Casi no hay videos o temas en foros con respecto a esto, mucho menos de este motor. Es de un motor G4EK de Hyundai AC94. Entonces voy a intentar explicar de qué manera se pueden examinar estos buzos y comprobar de que está llegando aceite a cada uno de ellos, porque normalmente cuando un buzo deja de funcionar no es tanto porque se daña, sino porque deja de haber presión de aceite o porque no está llegando aceite a un buzo en específico. Como un buzo que ya no tenga presión de aceite va a comenzar a sonar feo, entonces por eso hay que desarmar todo y revisar pieza por pieza para ver que ninguna pieza esté atascada. Y por supuesto, antes de comenzar hay que cambiarnos de ropa, ponernos una vestimenta que sea para trabajar mecánica, mejor dicho ropa vieja o ropa que se pueda arruinar, que no importa si se ensucia. Así es que yo voy a usar un poquito de magia de edición para cambiarme. Bueno, ya me cambié, eso fue muy rápido, hay que comenzar a trabajar. Muy bien amigos, primero que todo necesitaremos quitar los cables de bujía y bobinas de encendido. Para ello ocuparemos un cubo 12. También hay que desconectar la válvula IAC o sensor de mínimo, como se conozca en su país, y básicamente hay que desconectar cualquier manguera que esté conectada a la tapa de válvulas del motor, y por supuesto el cable de aceleración que también pasa por ahí. También tenemos que quitar el cobertor de faja de distribución. Después procedemos a aflojar todos los tornillos de la tapa de válvulas, también a desconectar el sensor de árbol de levas. Nos ayudaremos de una llave número 17 y un paño para poner el motor en punto muerto superior. Después procederemos a aflojar todos estos tornillos que están sosteniendo la marimba. Hay que aflojar en modo de zigzag, nunca aflojar completamente nada más un tornillo, sino que ir haciendo en orden progresivo, poco a poco ir aflojando hasta que todos los tornillos se aflojen por completo. Muy bien, recuerdan que dije que teníamos que revisar todo. Bien, pues hay una forma más rápida de enfocarnos en ciertos buzos, y esta es volteando toda la marimba y comprobar. El buzo que esté suave quiere decir que no está cargando. Todo buzo que esté duro está en buen estado. Aquí me estoy encontrando con un buzo que, si bien está duro, está atascado, está abajo, así es que tendré que cambiar definitivamente este buzo. Y por aquí estoy encontrando otro buzo que está un tanto descargado, tiene cierto movimiento. Por aquí me estoy encontrando otro también que tiene cierto movimiento que no deberían de tener, así es que me enfocaré en estos tres buzos de aquí. Quitando estos tornillos podemos ir desarmando la marimba parte por parte hasta llegar a los buzos donde tenemos que enfocarnos.
En mi anterior video dije que podríamos hacer presión de aire en este orificio con nuestra boca para comprobar si el conducto está atascado o no, pero si tienen un compresor de aire es mucho mejor. Aquí pueden ver como con mi dedo índice estoy tapando el agujerito pequeño que tienen arriba. Por el orificio donde se inserta el buzo estoy inyectando presión de aire con mi compresor, y con mi dedo anular estoy comprobando que el conducto no esté atascado. Esta misma prueba hice con esos 3 buzos en específico que escogí y comprobé que todos estaban desatascados. Una vez hecho esto, volveremos a armar todo. Este buzo que ven aquí ya fue reemplazado por otro en buen estado y todo debería de funcionar correctamente. Y ahora nos toca volver a armar todo de nuevo. Para comenzar a armar de nuevo necesitamos quitar todo el residuo que haya quedado de sellador de silicón gris, tanto del cabezote como del empaque viejo o cualquier otra pieza que tenga residuos de este sellador. Primero que todo vamos a aplicar un poco de sellador gris en estas zonas de aquí. Después procederemos a aplicar en esta tapa de aquí, que tiene que ir aquí en esta posición. Y ahora sí podemos montar todo, con mucho cuidado de que todo encaje perfectamente, que cada buzo esté sobre cada válvula, que ningún buzo quede mal centrado. Como ven, en este caso yo estoy acomodando todo que quede perfecto. En un principio no quería encajar, el buzo no se estaba acomodando, como pueden ver estaba como corrida hacia la derecha, pero era falta de que se acomodara mejor. Con una pequeña sacudida ella termina de asentarse, de acomodarse. Como ven, con pequeños movimientos se termina de centrar y todo queda en su posición correcta. Ahora procedemos a azocar todo, igualmente que como desarmamos en orden de zigzag. Pueden hacer un apriete a mano, pero yo recomiendo que si tienen torquímetro mejor den un apriete de 18 libras a cada tornillo. Después aplicamos sellador al empaque. Posteriormente ponemos la tapa de válvulas y atornillamos todo. Después de esto básicamente tenemos que volver a hacer todo al revés, conectar válvula IAC, bobinas y cables de encendido, mangueras y el cable. Ahora nada más nos queda encender. Tengan en cuenta que durante unos 15 minutos puede que siga sonando mientras el buzo nuevo carga. Muy bien, esto sería todo. Muchas gracias por ver este video. Espero que hayan aprendido algo el día de hoy. Nos vemos.